Yüzü şu an yaz tatlı. Sadece onunla biraz takip. Ben güzel değilim ama insan. Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Oppo Reno 4 ve Xiaomi Mi Note 10 Lite'ın ses testine bir bakacağız. Reno 4, neden Reno 4? Çünkü Reno 4 Realme 7 Pro'dan stereo olmasına rağmen daha güzel ses vermişti. Ve son yaptığımız testlerde gerçekten güzeldi. Tabii Mi 10T Pro'yu falan saymıyoruz. O yüzden Mi Note 10 Lite da hani bu segmentte bir cihaz olduğu için Mi Note 10 Lite da hazır elimizdeyken bir ses karşılaştırması yapalım dedik. Telefonlar hakkında bilgi verelim. İki telefonda mono hoparlör. İki telefonun da hoparlörü şu an birbirine bakıyor. Şuradan çıkan herhangi bir ses yok. İki telefonumuzun da ışığı ve sesi maksimum vaziyette açık ve iki telefonumuzda müziği en başa aldık. O halde öncelikle Note 10 Lite'da başlayalım. Sonra da devam edelim. Let's get down, let's get down to business. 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 Şuraya kadar bilmem fark ettiniz mi? Tabii kayıtta nasıl gözüküyor ya da nasıl duyuluyor bilmiyorum ama Mi Note 10 Lite gerçekten daha yüksek ve daha temiz bir ses veriyor. Gerçekten çok temiz bir ses veriyor. Bassları da daha kuvvetli, daha güçlü bir sesi var. Devam edelim. Just like this, so let's get down to business. Like this, so let's get down to business. Dancing in the dark, in the pale moonlight. Done my hair up, dancing in the dark, in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style, big beauty queen style. I feel soft, I'm feeling
Evet, yani şurada gördük ki Mi Note 10 Lite ta tarihinde de yaptığım ses testlerinde gerçekten çok güzeldi. Aylar sonra gene bir ses testine katıldı ve gerçekten ben buradayım dedi. Benim hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Renault 4'ün zaten sesi güzeldi. Realme 7 Pro'dan da güzeldi. Realme 7 Pro'da bir daha hatırlatıyorum. Hocam neden bunu sürekli hatırlatıyorsun diyebilirsiniz. Neden hatırlatıyorum? Çünkü önemli bir şey. Realme 7 Pro stereo hoparlör. Bunlarsa mono hoparlöre sahip. Bu arada bakın ekran olayına da şöyle göstermeye çalışayım. Acayip bir beyaz Renault 4. Zaten ekran olayında Realme 7 Pro ile daha çok benzer bir ekrana sahip Renault 4. Burada biraz şey kaldı. Mi Note 10 Lite. Beyazına bakın. Bakayım kamerada nasıl? Kamerada da bayağı belli. Beyazı biraz daha sarımtırak kaldı. Neyse ekrana geleceğiz zaten. O bir sonraki videoda olacak. Sese geldiğimiz zaman gerçekten Note 10 Lite gene ben buradayım aga dedi. Mekan bensiz kalmış dedi. Mekana geldik dedi. Siz susun dedi resmen. Mono hoparlör için konuşuyorum tabii bunu. Evet durum bu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Ben sizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.